Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó gurúfor báiyain, Ruáingga báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, Allaye moré bála raikké. Allaye zedukkún cámil asó, gurúfor mazé zedukkún cámil asó, beggúnore Allaye héfzot bana rakók, Allaye arame aramottú basai rakók. Ettefak ettehátor sáte táibolla Allaye toufik douk. Afot bifodottú Allaye basai rakók. Nizor decór hókolla tuaijja táibolla Allaye toufik douk. Toóu báiyain, onorár hañsé kissú hotá hoibálla bóliyoré góilliya. Te net bóliyo, net loiyóre bicí komzur. Te Ruáingga báiyain, ar asé Allah, Allar Rosulor cúkuriya, Allah, Allar Rosulor cúkuriya baade onorár cúkuriya. Toi ehón Bangladecór hálot bicí nazuk. Zedukkún eçé kempor báiyain táitaró, añára Ruáingga báiyain. Toi ar kempor báiyain zodi no táikele kempor mazé foóñsa dibo, Abu Maáz ot kessú hoiyé de hotá endilla fúinlam. Toi Hasina biye Bangladecór hókumote onzali diyé de añárar Arkanor mazé. Yián kiyá raikkó? Ful sát asé añárar Arkanor mazé, Moge góille de yián mazé ful sát íba asé furafuri. Tarfore zate íbaye decór hókumot raikké de keéngorí íbaye. Decór hókumot raikké de keéngorí zinziragán Amerikare diyóre baade íbar hókumot raikké de. Zinziragán di, zinziragán, zinzira íbar de Bangladecór zinzira de, zinzira Amerikare di baade toi íbaye hókumot raikké de. Noóle hókumot rakí no faittó, Amerikaye de tuáñde bút no óiyo, bút gorí no faribá, engorí de tuáñde dóijje, Amerikar maincé gobá diyé, yián bút no óiyo, sur gorí bút loiyé de, dhakaiti gorí bút loiyé de, en de tuáñde hoiyé, toi tarfore zate zinziragán diyóre zate íbaye zinziragán habos gorí di baade búttua átor mazé raikké de, ham átor mazé raikké de. Buijjó né? Íba foóila cúrur mazé ham fai mottor, zedukkún mezor ókkol mari félaiyé, beggún BNPr mezor. Ar zedukkún BNPr neta asé mari félaiyé, ar kessú zolor bútore asé. Ar Hasina hálodar baáre mikká nelto no de. Ar zedukkún añára Ruáingga báiyain asó eçé, rifúzir mazé añárar báiyain beggún, zedukkún idorot óiye de asó, bicí úciyar, bicí úciyar. Bicí úciyar, bicí úciyar. Góttu doñsó no nilibá, bicí úciyar zogói, bicí úciyar zogói. Toi hálot ibár mazé zaré ze mare, zaré ze nela mari fare, nela mari félaibo, honó giya gorí honó bisar nái. Bicí úciyar, bicí úciyar. Buijjó né? Toi taile hétalla hoitó saidde, bicí úciyar zogói, híbaye zate mani kiyá, híbaye dec no sáre hon ar. Híba cít tuaiyé de, yó ekkána gorí hóbor failam de, Dubbar airportor mazé íbaré lot faiyé héngor. Bangladecí hoódde riya. Ehón Bangladecíye hoiyé de hoódde Dubbar airportor mazé íbaré deháiye héngor. Ar pablikore zate mani, sada fucak, yáre zedukkún marer, fulic ókkole marer, ín beggún giya Indiyattu ainné de. Ziín mezor ókkol maijjíl yar age íba ham faiyóre ziín mezor ókkol maijjíl hín, hín maijjé de yó fulic hín ódde, Indiyattu aniyóre maijjé de Indiyar fulic. Yó mare de hín Indiyar fulic. Buijjó né? Ziín kempor mazé, añárar kempor mazé ziín zulum goijjé hín zate hín dur fuain, borgor fuain. Musolmanor fuain no, musolmanor fuain zedukkún zulum, hé zulum gorí no fare. Buijjó né? Te añí hoiyé de eçé golot solot óile maf gorí dibo bái, yián hotá gom gorí amol goijjó. Ar kempor báiyainore hoóidde, kempor báiyain tákile tuáñra gom gorí amol goijjó, bicí úciyar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.